Paboa ma tutu las ni rohanta. Sada sian anggota ni STM-ta, pangoli anak. Jadi, inilah kami STM sahata saoloan. Nong, semangat. Ya. Harus tetap sehat karena adek Deni udah mangoli. Selama ini tahu curhatan mama ini, nggak bisa aku tidur, Mak Jos, sebelum hari H. Jadi udah bisa tenang nanti tidurnya. Ya, udah sukses pesta kita saat ini. Amin. Kami mendoakan semoga ke depannya makin sukses, makin sehat, dan untuk Deni juga selamat ya, sudah jadi, menjadikan rumah tangga yang baru pada saat ini. Tetaplah hormat kepada orang tua untuk kalian berdua, saling menyayangi antara mertua, mama, harus saling menyayangi. Dan untuk keluarga besar Sihombing, inilah kami STM sahata saoloan yang ada di Bengkong Wahyu. Kami turut bersukacita pada saat ini untuk menghadiri pesta pernikahan anak kami. Ini bukan anak Sihombing, cuman bukan anak Sihombing aja, tapi ini anak kami juga, anak STM sahata saoloan. Amin, amin. Jadi kami bersukacita pada saat ini. Doa kami, Tuhan memberkati keluarga kalian, Tuhan memberkati kedua orang tua dan semua keluarga. Botima. Jadi, horas ma di hita. Horas. Na parjolo sahali tama do hita mandok mauliate tu Tuhan. Ala dilehon do di hita hahipason dohot hasehaton di bagasan partingkian on. Jadi, i pe lae, ito, dison ro do hami sian tongatonga ni parsaoran ni punguanta, i ma punguan STM sahata saoloan na adong di Bengkong Wahyu. Jadi, na parjolo sahali sidohonon nami tu anakkon nami, suang songon i nang tu parumaen nami, selamat menempuh rumah tangga yang baru, ya. Semoga ke depannya baik-baik, ya. Dos rohamu, burju marsimatua, tarlumobi tu parumaen nami ate. Asa dapot tu joloan ni on angka silas ni roha. Ndang pola godang dohonon nami tu anak nami dohot tu parumaen nami, selamat ma da. Songon nidokkon situatua, adong hata ni natuatua na mandokkon, tinampulinna bulung ni bira di toru ni hau sitorop. Badanmu tung na so jadi sirang, tondimu ma tongtong marsigomgoman. I ma tutu. Bintang na rumiris ma ninna, ombun na sumorop. Anak pe tung riris, boru pe tung torop. Jadi tu hamu lae nami dohot iboto nami, selamat ma tong lae ate, ito ate. Nga tamba bilangbilangan ni keluarga, nga tamba parumaenta ate. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on i, sai dilehon Tuhan ma hahipason, hasehaton, dohot angka panjang ni umur. Saluhutna i asa boi denggan tu joloan ni ari on i parrumatanggaon ni laengku, suang songon i nang ibotongku. Jadi adong hata ni na matuatua na mandokkon, andor hadungka ma ninna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Sai penggeng saur matua ma laengku dohot ibotongku, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi dison lae adong do na dipatupa ni sian tongatonga ni parsaoranta, i ma punguanta, otik so sadia pe tong on lae, na dipatupa ni anggaran dasar, anggaran rumah tangga. Las ma roha ni laengku dohot ibotongku manjalo ate. Asa songon nidokkon situatua tung ma tutu dohonon, tintin ni na tinopatopa, golanggolang ma nang pangarahutna. Otik so sadia na tarpatupa ni punguanta, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna.